Sawa. Ok. Salam alaikum, wananyasi wahe Chaîne Libre des Comores. Ne Océan Info Média, ne ze matangazo ratsanganya sontsi pia. Hama nde Facebook FM. Yapvo, ngaridjo hadisi leo na mtukufu. Sanga mumwona we yapvo. Yapvo ngaridjo hadisi émission yatru apvasa yinu. Ngaridjo ba mada zindji nonono. Sina fundi watru. Na umdjuwao, écrivain, anzi hazi yo zindji nonono. Ancien ministre de l'île autonome de Ngazidja, président d'honneur wahe Nariba Agrikishe i Komori, kwanga mdjo ka apvasa yinu owana wasa wasihi omasiwani ho, wadjo wafanye congrès hawo, ndikeli yo, bwana waziri. Awo, ngarombe Mwenyezi Mungu rihandise ze ndrongoo zahatru, bon. Eli bwana waziri, ngaridjo hunika dakika ndraru, ulalio wa Komori, ngerandise rindjambo mshindzi wahe mahadisi hatru, inshallah. Marahaba mendji mwanama Faridi, mtrangazadji wahe Chaîne Libre de Comores. Kawe fasiri hayo nde mbawa ya uhuria ya matrangazo ya Komori. Ha hurilalika ridje rihadisi. Apvo ngapvo ndo huomba Mungu ike mahadisi yanu ngadjo kana manufaa. Hasibabu nde ntsi yahatru, mana yo nde yaritsanganya. Naam, naam. Apvo ngapvo ngarishilawe maswala. Marahaba. Oh, yapvo, sa unikwa, runika dakika ndraru, pvala ngaridjo hupva dakika ndraru tsena. Wala usa ulalio wa Komori hao. Si wala ulia. Inshallah, marahaba mendji. Bwana waziri au président d'honneur wahe Nariba Agrikishe Komori. Suala handani ngaritsungo ndjarangu harumwa. Wala wahamba wandzi hazi yo hakuu. Pvanu zinu wahandzi harumwa ndrongoo hindri, zo harumwa ndrongoo hindri, harumwa ngadjeri ndja harumwa siasa. Izo kweli mi hwandziha. Hwandzi hazi yo, zinu zo hamba ndrongoo hindri. Mi hwandzi hazi yo, ha upande wa uvandzi. Inu ha lugha kimangara mbao poésie. Naam, naam. Ikao tsandziha shiyo shambwao, mot et mot d'ailleurs, autant le dire autrement. Makalima na nyimbwade za mahala hundrwadji, ena mnadji ya zamba hali nyindrwadji. Yo nde dibadji. Ewa. Halafu ngapvo shasaya na shandziha mbwa ukosa. Kosa inu, nda inu wa lugha kimanga, ramba uroma. Ewa. Yani, nisao, ndrongoo zadjiri, wanadamu, hata niyo hama mndru angalo filmu. D'accord, d'accord. Halafu iyo ikao wonesa ze ndrongoo zadjiri, ele funvu lahe mwanamshe mkomori. Yaliwana. Wa randzi wo mwaha 1975. Naam. Ikao ndo mwaha yakaudjikomboa. Hata dje hundra pvaha inu. Isho shiyo shakautosa ze mbwana zahe mwanamshe mkomori. Naam. Yonese ukaya, e mwanamshe mkomori, ngena funvu kuu harumwa e maendeleo ya ntsi yahatru, oharumwa ye swarafa ye ntsi yahatru. Sha ntsu hambe hadisi. Ili udjo usomeshiyo. D'accord, ok. Ikao ye mndru ikao nguvubulwa harumwa isho isho, ye ndo mwana huri. Mwana huri. Yapvo ngandzo ushisome nge udjuwe hadisi ya mwana huri. Nge shida nge shi tarajamu nisheleza. Halafu ngapvo shasaya sha, na shandziha shambwao mnamadi. Ewa, mnamadi. Ikao, emfa mnamadi emfa mnamadi tsi ya wale wari wa sontsi boda nyawe. Ntsu hambe hadisi udjo usoma tsena au. D'accord. Udjuwe, ngapvo shasaya. Shidjo kaurwa pvanu, shambwao ndo harumwa e bahasha yaho asuli ya wahatru. Naam. Halafu ngapvo shasaya shidjo kauroha, sha puhori. Ewa. La shikomori. Ikao lo, ngwedjo parwa djana lowaza. Apvo nge mi upvitsa wakati windji ha hwandziha, ili rishinde ririthishe mabeya djao, uka ngapvo wandru ikao wafikiri, wahuishe ula uhayati wahe Komori, ili e mabeya djao waudjuwe. Marahaba mendji bwana waziri. Ngaridjo dja rutsaru, utelefone, urambiye maison d'édition, au ye librairie djo kouze shiyo, djari shitsaha, inshallah. Kabisa. Bwana waziri, ulo wa Komori ngwa isusu ala, ilo muhimu, maha 48 ya indépendance rarenga, mshe wa Komori mashababi ukaya, Karitsudjibiwa mana échec. Hau kapvatsi twamaya. Mana wana pia, karitsu amba nde raisi nde yezi liyo leo. Zezi zapvira pia hama kapvadjaka ya katsi nde ya Ali Swalihi. Hama kapvadja préparer Ali. Karitsu amba kate autonomie interne ka waka Mwalimu Said Mohamed Cheikh. Sha basi harangu Ali Swalihi kapvadja laswa mpula ya mwendeleo. Ihundra yentsi, wana wa Komori leo wa désespéré, wano ka, non, non, indépendance ila kaidjarinika mavuna, hau kaitsina maana, wasangwa mbo kaya, idjana mavuna, mana rika mutru, ana rikorwa, wandru rikorwa, mafuta yako rika moto. Wo udjonesa dje fikira yaho, harimwa namna he bilan inu ya indépendance ya Komori. Iyo na marunda hindri, iza hasara hindri bwana waziri kwezi. E fikira yangu ndo kana ni ketsubidi wake madjitso. Ya ukarenga uhuru wahatru. Ukayo inge kwazi watru kwadja urenga, ridjo urenga au wana wa urenge. Ukayo faru ya kiwatwaniya. Yapvo wabaki ila namna ka, eka ngapvo namna ya udjuzisa masuala, nde hali raswarifu la uhuru. Uka uhuru inu tsi ya urenga ikeshe ubayi. Sha unu wo ukusudia ufayi yentsi. Hasibabu ndini yentsi kabla yaho uhuru, ze faida zahayo, ze neema zahayo, ze nvu zahayo, ze mali yahayo, yaka hwendelea ye mtawali, ye mkoloni. Yapvo haina ndrongo raka ufanya, ika milki yahe mkoloni. Sha tsi yahatru. Ze faida pia zika urapvwa zenda zo Ulaya. Yapvo eka rirenge uhuru, hawo ye majadi yahatru, hawo wazee wahatru, wamba uka nge bidi urenge uhuru. Ye fasiri yapvo ndo kaya ngandzao ridjange he mafura hatru. Yaani rirumie zila furswa za uhuru, ridjilele. Yapvo ndo pvanu ratsushinda. Sha kitsonesa ukaya ritsaiha. Nge uniso kaya ngapvo zadjiri nayi, ngapvo swarafa yadjiri nayi, uka nde ili wazamba. Enge ka wakati raka urenga uhuru, wadjiri plan mwendeleo ya wonesa namna ridjoka uswarifu la uhuru, karidjadjoka pvanu. Sha labda wandru watoshehane le kalima la uhuru. Wakati wa urenga wa uno kabla wandru wawaswili wakandza wende. Na pvala ula mwando wa ndrongo izo lizapvira wandru. Halafu ye mabeya yapvira, kwadjaka wapange mishindji ya akiba, ya mali, ya utamaduni, ya malezi, ya unono, ya tumo, ya lazimu ilele ntsi. Ama, ye mabeya yadunga apvo, wafanye zwa shinda, ngaridjo uvumbua apvo, Raisi Ali Swalihi. Ikao hafanya plan mwendeleo ya ukaya harumwa maha mitsanu, ngedjo bidi yentsi yeke namna kadha. Plan mwendeleo ikao wandru kwadjaka waelewa. Haka kapvadjaka malezi ya kiwatwaniya. Wakati uwo, uka wakati uwo. Ya uka pvanu, handani, wa kalima la uka mtsaha ngwana ka uono, ile tsi lo uka mndru yafe. Yafe. Ile ndo uka ye usimbushiyo, pvala hata ika uno, ze faida zahayo hauka pvala ngutumiwo wadjao. Yo nde fasiri yapvo. Naam, naam. Ndo uka mndru ngusimbu hoho wadjao. Halafu, le funvu ilo kalidjakiri, ye mzungu hadja riswalitisha ila siasa yahe, ya ukaya siasa ezi, yapvo ze mbiyo renda uzo ntsi pia rihundre ezi, wafanyo siasa, wafanyo wahundre ezi, hau wawaneniyo, pvetsina utsu udjua ukaya, ezi inu ngarifanya ndrongo hindri. Wapvuzisiwa. Hau ripvuzisiwa. Naam. Mana sosi kasi madhwamana. Wala. Hukaya ezi, inu swilaha. Na tsi swilaha ya udjitumia, tsi swilaha ya udjiwania, swilaha ya ubarikisha entsi. Halafu baada yapvo, ngapvo mbiyo, ngapvo wandru ikao ngwadjipangao, kawe bosi ngaridjo ziona iho rendao, inshallah. Hali ya ukaya ndrongo djamali zinu zirekebeshesha, umri wa maha 48. Oharumwa mwanadamu, wo mndru yapara maizi. Sha harumwa ntsi, umri ulo tataoni. Wo mnyanyile, hau, yo ntsi mnyanyile. Wo ngurambayo. Rake djai, wo mna mwana mtiti. Apvo nge apvo, ndo uona ukaya. Mathalani, tsi zindji, yende hata karne. Nge waka urambuhe matso. Sha ketsoni tsaka kwadjaka ufanya mbwana. Apva, pvona zindji, zindji kao ziwana ne mzungu. Hotso hunu wezi ba izo. Wandru wa wale, yo tsi nyangu. Ngapvo ngapvo kwa ilo ni tsangu, ngapvo kwa vazo ndjeni, ngapvo kwa otso djire makono nde wadjungu emiono. Ngapvo kwa wahimi bakula. Kwa udjuma utsoreka mafumu werema wala wandzu waunde. Yapvo, iyo tsi ndrongo nyangu. Apvo nge, ndo uhuambiya emabeya djao. Hau emabeya yaliyo. Hukaya, mndru kaduvu mwana mzo hitswa. Naam. Ngasi ho ndziani. Namna ya uhandza ribarikishe ntsi yahatru. Ne ntsi yahatru ngiyo na zintsida. za ushinda idjilele. Naam. Rifanya riwewa windji. Sha ridjuwa zindji. Yapvaha zidja namna ya uka nge bidi urirumiye, izo radjuwa no ntsi yatru ile wambatsikoni. Marahaba, marahaba, bwana waziri, ancien, bwana, wewe déjà wewe, mdru président d'honneur, wewe uka waziri le autonome ya Ngazidja, mwandzishi wa ziyo, apvo ngarado rambe zindji osoni ho. Sha pvanu ngapvo suala tsalinu la pvili bo mtukufu. Wakomori ngalitrao mara tanga liwababusao. Ihadisi yahe ze voti za 2024. Ukaya lewe Front Commun no pweso pia. Wamba ukaya Raisi Azali Assoumani kadja kubali ze préalable wazidemande kwana henda. Wewe ngo ndeno fikira hindri na upvezo matso hindri, ye chaise vide ya opposition. Hau, eka wa zila wakotsa ze préalable kazidja kubaliwa, wadja watsambaliana, mali ya 2019 wene, waliwa sarifulwa nayi. Udjolesa djele suala linu, mana Wakomori ngaliwababusao ze voti za 2024 zinu, ukaya kwatsina twamaya ne zadjiri 2019. Bwana waziri kwezi. Pvala, eka pvahali holwa madjamro, bahi we bala madji, baishe ya barafu, uligabili lo sura ramyo litawa. Uswa bala madji ya mro tsayo. Ye nzi ndiyo, ye nzi ikao idjihantsi namna ya umenya voti. Wo uhabili voti. Wo ufanya voti. Sha wo uziminya. Wazitowa harumwa zila ndzia za voti, uka ifasiri ya voti. Ifasiri ya uchaguzi. Inu namna ya upare maraya. Watsunguwe mapvamana ikao ngwadjo uwafayi. Yapvo ye utsunguwo. Ye mdru tsi nde yezi. Yezi utsungulwa. Sho kedjitsunguwa. Yapvo ye eraya ndiya lazimu yatowe ye mdru ikao ilazimu yarumishihe haye. Halafu zila voti ziko ufanyiwa randzi wakati wa Raisi Ahmed Abdallah. Zidja pvanu ziritishilwa ni Azali. Ndo uka linu komba djeu la msindano lipvaho wandru. Shisa kweli tsi voti. Mana ye masharuti kadjaparo kaya ya ufanya uchaguzi. Hauka ye masharuti ya uchaguzi ndi. Radani, ngandzo ukweli wa haki. Ngandzo ike ye marengwe ya utunda ze nyichaguzi zila, yo tsi marengwe ya janibu fulani. Sha marengwe yahe ntsi. Eza pvili, ngandzo zike mbenufu. Ya ukaya ye mdru yatriniwa, ye bilete, ne raya ngedjo mmaswili. Ila baruwa yatrilwa harumwa kiesi, immaswili mdru fulani. Ne udjo buwa ye baruwa ila uka immaswili nde sharia. Sha tsi bunduki. Le sharti la raru, ngandzo ike ye marengwe piya wahusuani za habari zila watundu, waono uka ze nyichaguzi zinu zifanyiha heli ya lazimu. Eza raru, ye mali ya urumishiha nyichaguzi zila. Ila mali ikao nganyisiwao kihaki. Ketsu nda yanusize parti ndzima ikure ibwi, eza baki wahentsa haya. Sha ngandzao haina wandru wahundre fursa hawo. Yapvo ye mali yanikiwa ye kandida wahe ezi. Yapvo nge bidiwo ye makandida watso harumwa ezi wahundre mali iyo. Wafanye ze nchaguzi. Hauka ila mali itowao yaangaze wo nafasi ya harumwa ntsi. Sharti djamani, wewe ngurambao uka ngilo hule. E sharti la saya. Ngandzo ike le tengwe la mahakama yaheze nyichaguzi. Le tengwe lila wabaye mashishiyo, wabuwe matso. Wabaye mashishiyo katsombe kafanyao, hau fanyao. Wabuwe matso ngwangaliao ye haki heli yadjiri. Bahi le sharti la kweli, litsongezao uchaguzi, wamba uchaguzi, ndeke maraya waamini uka uchaguzi ula wende ha haki. Wotsona, tsiku dje Marekani, wafanyize nchaguzi zahao. Harimwe bwana mwendza vutso ndo Trump amba kandja kubali, mi nde nahundra. Sha ye maraya ne sharia wamba bo mze, karadhi ba kudja hundra wende zaho. Tsi ukapvo yakane yezi, hashinde wamia, yakane yezi, yakane mali, yakana le jeshi, hawamia hashinde harenge ze voti hashindwa, bawe ntsi mwa baka hushindwa, enda zaho. Yapvo tsikandza nidjimlise. Yaonesa uka eka masharuti ya utsongeza voti zende ha haki kadjaparihaniha. Wewe hwende harumwa ze voti izo. We shujaa sha we daba. Yo nde conseil yaho wewe, awo. Ari ngongo mhono, inu namna ukaya ye Front Commun, o demande ze préalable, na ukawa demande ma prisonniers politiques, ya mali zo amba yapvo, hantsu ze sharia pia, ngwadjo hende shaka kazidjabuha, kwana hwenda, apvo ngo ungo, le suala lahe Front Commun, ne opposition pia ndiyo unga we, lekeli yo fundi Watukoli. Apvo mredjeyi la kalima la shikomori lamba uka, apvo ngo ndo wahuliya ngozi mahole. Ewa. Nge kamba una ze nvu. Nina wakati wa ulatsa wende wahuliya ngozi mahole no wende riwe sangwamana. Sha hayina mdru ikao ngwandzo yende harumwa ze nyitsaguzi. Naam. Ha faida yahe ntsi. Naam. Pvetsina uke masharti ya parihaniya. Wo mdru endo yawaniye mwendza nvu. Ego tsudjo djibiaza, wambe ngwaniyo mdru ke wo ndo wamwaniye ni mwendza nvu. Eka ngwaniyo mdru, mdru waniye utsina nvu. Naam, naam. Yapvo ngaridjo ndjia le suala la raru. Ngaridjo ndjia yadunga yapvo yalo muhimu na mara kwandza ribusani masuala. Harumwa husu e congrès hena ribakishe Komori. Bwana waziri, mwana wa kalima ngalitabishuwa Komori. Amdjo kwa mdru mtaalamu, mustaarabu, nga una expérience, ngodjo kinezwa Komori apvasa yenu. Raisi Azali nge raisi wa Union Africaine, e Komori ngona faida ndrini, hasara ndrini. Ngamdjo tsena. Juzi hafanya conférence de presse oneso ukaya, kadjako djo ukaya, e budget de fonctionnement yo alimenter misafara ze ndrongoo zahe, ngedjo kolawa harumwa le posho laho wa Komori. Sha, kamna ula hasara. Udjo nesa djima suala media wa mustaarabu wa kwezi bwana, fundi watru kwezi. Bala mi wamba ukaya, o raisi wahe Umoja wa Afrika rankiwa, ila hirizi ya gawa rafungwa yo. Ewa. Udjuwa hirizi ya gawa? Tsidjuwa. Oyu wona ho ntsi ngoni kabala ngapvo hirizi sha la mapuzi. La tabo. La puzi la nyunyi. Sha ila tsi hirizi. Sha we ulango kalole gawa ngapvo aibo le gawa lali, litsilwa hirizi ndjema. Ila tsi hirizi. Ula ndo mwili. Yo, Umoja wahe Afrika. Naam. Unu uraisi wahawo inu hishima. Yaani, unu utukufu. Na utukufu wo uhulwa. Naam. Tsi djabu. Djabu. Utukufu ko djidja djabu. Utukufu wo uhulwa. Uhulwa ha sababu ka ufanya mashuhuli mendji. Hau hufanya turu djindji. Hau husaidia wandru wendji. Hau inu ndrongoo ikao yo handza gharama. Nda ile mwarabu yamba ka, من طلب العلا سهر الليالي. Ye utsaho eze kasi uha. Naam, naam. Yapvo, ye maana haina ntsi ya Afrika itso urenga, itso uwania, uraisi ula ndapvo wadjuwa ukaya ye nkaro ayo ndziro. No hirizi ya gawa. Hirizi ya gawa. Ye ngodjo fika, ele ngodjo kawele wadje ka, Azali, hakaya maha mili, makamu raisi wa Umoja Afrika. Nge utsoka makamu raisi wa kungumanyo harumwa maha mili, kudjaka udjoka pvala, lo henda namna kadha. Hayi. Lo haramiwa ne mwenye shuhuli. Hayi, kamkeradhi, ba ula mwendza akili. Naam. Ula mdru dhwamana. Ritsambe kapvo, wadjiri ulaba. Apvo kana subuti rizambe, sha uhadazi. Ewa uhadazi. Ula uhadazi ukaka djaka udjuwa. Halafu ye maana, tsidje Kenya wala ndo waka ulazimu wayirenge. Isurutu hayi, wayirenga amba namrenge. Lola mdru apvo ndo kai Kenya. Apvo twanga sina mezi 6, no, aundre inde niyo amba katsuyirenga. Kenya waono kaya ye raisi, ngena ndrongoo zindji za ufanya harumwa entsi yahe, rahona urenga mali ya tobarini. Ya urenga misafara, ya urenga loteli, ya ufanya mapvandu, ya, ndrongoo ikao kasina hata muunganyo ne maendeleo yahe ntsi. Ridja, rirenge, risizwa, rizia kawaida. Yatsambe kadja kaudjuwa, hakaudjuwa. Hakaudjuwa kayo handza gharama zindji zifanywao ne ntsi takdiri ya 300 harumwa djana, ilazimu wandru warenge wao. Nge karitsushinda, rangaliye za ripasa, o msomo, o unono, shahula, ndrongoo zima, rire ngasi harumwa taabu. Ngarihantso kasimu honi mwa ze ntsi maskini za he dunia. Rende rarenge muhima dja manduwo, ridjiri hele ndo Bakari kwa uraisi wa Umoja wa Afrika. Ila hirizi ya gawa. Ila hirizi ya gawa. Halafu, kidja lazimu lelo inu, ridja ramba ukaya, rikubali rileze hasara, sha ritsidjitswe. Mdru djitswa nge harende. Naam. Yapvo nda rambe kaya, ye ezi iliyo inu warisisi giri. Waritra hasarani. Na ndo ka ze taabu rilo nizo zontsi pia, wakubali emba budget yahe ntsi yirengwa, waridi waparwa malene, yitsine ndrongo ikao ketsina hata mba faida. Ye juzi, pvora emfarantsa yaribwamia, yarifufuwa Maore. Ye wisha Umoja wa Afrika wamba tsi djau. Djau yapvo ritsuka unda faida hindri. Sha ya juzi amba nde raisi ulio en exercice, ah, izo, izo nde, izo nde wale wa wale mwinyi, wale mwinyi ye souveraineté Komori ya djo shita karibu wananya nge mtele no kadja zamba. Ya djo enda litowa ya Umoja wa Mataifa. Voilà, sha kadja ziro. Le swala kalitsi yapvo. Naam. Le swala ngilo kaya sisi, karitsona ifaida ika, ngasina ufahari wa karila harumwa le bara la Afrika. Naam. Ngasina ufahari uka ngaridjihundra harumwa ubinadamu wa Afrika. Si wana wa Afrika. Sha le kungumanyo lila, kalitsina hata mba faida irinikao. Halafu ridja lelo inu risisiwa, ngarongoa emba akiba yahatru, ne mba mali yahatru, rili gharimie. Ha wakati kao karitsona hata faida idjo kaundjia, yapvo nde ila mkomori yakwambwa ka ridjipisha embitsi. Utsiduwaze bwana waziri, ba, waloni yezi ngwadjifahariyo kaya. Ah, leo c'est la première fois ya Komori yanikwa o raisi wa Union Africaine. Bwana raisi wa Union Africaine, ngono ngwarema, namna warongoa hela kalima. Ali, shurushe uranikwe Komori. Kutsono ka inu valeur yanikwa Komori, uka leo nuhala ranikwa sheo shinu au. E fahari yahe Komori mwanama ikantsi. Naam, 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 bwana waziri. Ikantsi hudjumwa emarangi yahao kwatsi maskini. Uka emarangi yahao kwatsu meya. Uka emarangi yahao ze faida zahao ngwazihundrao. Uka emarangi yahao ngwao harumwa nafasi. Iyo nde ye faida sheo shahe Komori. Sha baki ila kemba ya herizo, mndru yarenga yareya. Na pvala iwaswili onda waliye kemba mndru tsotowa, haita valizini. Naam. Iyo kena urifaidisha hata, isho tsi sheo, shilo na faida, sha, ngaridjo renga le kalima, la shikomori rambe ilo pvapvwa. Pvapvwa. Yapvo wewe ngutsodjuwa faida ya pvapvwa. Eyi. D'accord. Ah, tselewa, sa tselewa tsikina ya bwana waziri. Ana rende tsena harumwa ze mada zahatru. Sha pvasa inu ngarindjiyao, harumwa mswarifu, ne makalima, no upvezo wa matso, wahe mndru dhwamana, hau raisi wa hishima hina Rabikishe Komori. Ipvo ni Rabikishe Komori leo ngamdjo mwafanye congrès yanyu o masiwani, bientôt. Ngaridjo nika message musizani ho, ibe. Sha, harumwa ze réformes zahanyu, hekelo wa Komori walendeleya ne mahakama lo Komori. Walo corruption, tsi ndezi inu bwana waziri. Izezi zapvira piya. E mahakama kayidjaparo kamaye. Sha leo enyu beti lemba nge vudjao. Harumwa ze réformes zanyu mwena Rabikishe Komori. Mfikiri dje ne mahakama inu kwezi bwana waziri. Pvanu, o muhimu wahe shama na Ribarikishe Komori. Naam. Wafanya mtwalaa wa mataalamu ya fani zindji, ya udjuse masuala, ye pvanu eza rihundra hindri. Ritsudjuwa ndrwadji. Eza rihundra hindri, wala walona, wandru wontsi, wontsi piya walona ardhwi, rilona ardhwi. Ngapvo watsona bahari si ngasinayo. Ngapvo watsona ilmu si riteshelea ilmu. Ngapvo watsona faliki si ngasina uwezo. Eza rihundra hindri. Hata rarende hadja mantsingo. Wandru watwali harumwa ze natija ikao zahe mitwalaa izo, zonesa ukaya ze sababu, ngapvo sababu za siasa. Harumwa mahakama yanu? No, apvo mdjo. Ngapvo sababu za siasa. Ya ukaya emishindji rayirithi ne mkolo harumwa entsi inu. Yo tsi mishindji ya ufayi entsi. Na halani wandru mana nabali swala la siasa, ridjantsi uka ngapvo janibu mbili za siasa. Wontsi dju. Ndo wafanyo siasa wabaki harumwa entsi. No wafanyo siasa watowe wala waunde entsi. Wandru wabaki harumwa zijanibu mbili izo. Halafu na Ribarikishe Komori inu janibu ya raru. Inu janibu ya ukaya esha rishuhulisa tsi nde entsi. Shisha rishuhulisa nde entsi. Na ho washinda riwaswilishe ribadili yentsi inu, ngandzo rihawe mishindji. Ye mishindji iliyo, baishwa waheya mtrume apvaha. Harengwa hantsi wa Beit Salama. Hatsudjuka wapeura hana Azali na Sambi. Hauka emishindji iliyo, mishindji ya ukaya ngerumishiyao yentsi ha faida ya kidjeni, na faida ya mna ikundi ya lazimu yake harumwa yentsi. Sha tsi faida he maraya. Yapvo emishindji ngebidi ibadiliwa. Mongoni mwa emishindji ya lazimu ibadiliwa, nde mahakama, ne sharia. Ile poumon, c'est le cœur d'un État. Haina ntsi. Ala iyo, enyi nyo, barike Komori bwana waziri. Use ubenuwa. Ngampanga u réforme hindrini, ili wa Komori wakinai kama udu mundru yezi, mundru manda, udziro wa mahakama ulo Komori unu, kwa Mkomori sa a désespéré ne mahakama ya. E corruption ngasina yo. Wananyasi mataalamu wa sharia na mahakama. Naam. Ikao wafanya mitwalaa mindji. Na tabuthi zindji. Naam. Wende hata wareleshea le shawiri. Le shawiri ela handani ngadzawe mahakama ya hundra uhuria wahao. Hauka mahakama ngawo harumwa utwana. Ah, harumwa séparation de pouvoir. Ya kweli. Harumwa ntsi. Indépendant. Zindraru. Zindraru za le entsi ya daula. Ikokana raisi ne mawaziri. L'exécutif. Le entsi ya kiwakala, wao ne mawakala, ne entsi ya kisharia. Ze entsi ndraru izo, haina saya zapvatsana, wandru zingamanyiha. Ngadzo ina entsi yapvo ike huria. Na hususwan nde mahakama, hauka inu, yahe mawakala, ne yahe daula wo udjuwa watsanganyiha pvadzima, hauka udjo mkinishiha, ko ila janibu dzima siasa. Ah, wahundru majorité ma assemblée. Abo yo tsi tabu. Udjo bale faliki yahao ya kisiasa. Izo ndeze, wafanya ze réforme, waone izo ndeze faida za demokrasia. Hakika, hakika. Sha ye mahakama, ngebidi yake huria. Naam. Yapvo eka nu kwadja kombowa ye mahakama. Yapvo ye mahakama kana shindo kombowa yentsi. Ne mahakama ho kombowa yentsi nde ka wapvitsa ze sharia ne ze kanuni. Sha kwadjambiwa kana mfanyao. Yapvo ho shinda riwaswilishe namna ya uka ye mahakama yapvandzaulwa. Ngandzao handani ike ze nafasi za mali zahe entsi ila zitimu. Ye entsi ya daula ngwauna budget ya udjitosha. Ye entsi ya mawakala ngwauna budget ya udjitosha. Yapvo ngandzao ye entsi ya mahakama ikene budget hayo. Sha itsilewe ye daula wawalipve. Itsilewe ye daula wawazuluse. Mana ike daula nge walipvao yapvo ngwadjo henda ila heli ye daula yandzao. Yapvo iyo ndrongoo ya handani. Ya uka ngandzao ye budget yahe mahakama. Itiba ike budget ya mahakama itimu. Kuna uona hakimu udjo nda afunyizo mhono ya rware mahakama. Wapvo ngwadjo kinai ka wandru mishahara na namna ya nyumba za, namna na mkonsindo. Hatilwa harumwa hifadhi ya maesha. Namna ikao kana ula shehidwa. Donc, iyo nde faliki mlo nayo na rabarikishe Komori, ngambirwa mwendzi ya iyo, au? Eza pvili. Naam. Ngandzao mpango jimla. Naam. Udjo shinda uteze kanuni. Ze kanuni zila zidjulwa. Zidjo heli ya uzendesa. Namna ikao wadje wo uaminifu. Mana kakapvatsi uaminifu baina he mahakama ne maraya. Yapvo kapvatsi ndzia. Ngandzo ye haki, ye raya yarambwe ukaya, eka tsi ndo usoni mwe mahakama. Eka mi na haki, ngamdjo ihundra, eka ntsina haki, ntsina huihundra. Eka iyo yatsodjuwa, bahi kayina bwaka ye haki kutsina, apvo ngudjwelewa. Sha ini sa, eka, daraja eka upvanu pvahinu raya, umvumbulia mahakama ngutsoro mihono. Emana ro mihono ndo kapvo hadjokaya, ye udjwenda habiri bavuni, hawaswili mahala fulani, hau mdru fulani, yapvo ye mahakama ngadjo mwangalia. Yapvo ngandzao taratibu za ukaya, ye mahakama yashinde yapvandzaulwa ne daula. Yake huria, yake huria. Yake huria. Na budget spécifique yahao, ya wakina ize na infrastructure ndjema, wakati ikena wo utaalamu. Na utaalamu, wala. Wa kisharia na kanuni. Naam. Halafu yende namna ikao ikena daraja. Uka pvanu lelo kuna tsudjuwa uka juge. Urenge una mze mtsendje, una mze zina, una mze mdru ya tsuswali, una mze mdru ya hiba, una mze mdru ya rwa itswa tsi djau. Ye mahakama yo uhususiwa. Ngapvo ye mahakama mahususu ya ndrongoo fulani, ni mataalamu ikao washahiliana zindrongoo izo, wazirenga wazilindzanyisa ne sharia. Yapvo, eka ridjo angalia ze mbawa mbali na mbali zahe mahakama. Ngebidi uzihantsiwa namna ikao ridjuwe ukaya, inu nde mbawa ishiliana na ndrongoo fulani, inu nde mbawa ishiliana na ndrongoo kadha. Yapvo ngaidungao ye sharia heli shahantsiwa, na ukaya, namrike mbali ne code pénal yahe mzungu, ya Napoléon. Ewa. Ngandzao rifanye kanuni Zidjo uhalikiana ne maesha he Komori. Sha kutsudja pvala, pvala ondo mahakama. Pvala uhukumulwa katsina ndrongo ya zelewa pvala. Kakutsudara mwa shizungu pvala hata katsudjuwa. Uparo ishiya mahakama yende ya shikomori. Otso ishiye procureur hatowa ze habari za shizungu. Ye juge hatowa ze habari za kizungu. Ye avocat hamba ze habari za kizungu. Na wola ulo pvala uhukumulwa pvala hata ikadji shizungu indrini. Yapvo, yapvo, hadja pvale. Edjo kirezi yo zila zitaradjamulwa ha kanuni za shikomori, mkomori yelewa ka hukuma kadha ifasiriwa shikomori, yelewa ka tsi hukumulwa hanu, ha kalima kadha, nukuta kadha, yani hukumu katsi fanya dja, au tsi hundru dja. Wabwa mwando yo ungo. Ngandza pvo, eka ramba huriya wa mahakama. Ukekeli yapvo, yapvo ngapvo ula uhuriya wa heze kanuni. Naam, naam. Ngapvo uhuriya wa heze sharia. Naam. Ngapvo uhuriya wa heze mali. Naam. Sha ngapvo wadjau uhuriya wa hu Komori. Ukomori wa hali. Uke wenda mahakama, enda djoka, hwende mahakama ya Komori. Sha kutsenda ukama pvala, ngawe harumwa ye palais de justice ya Farantsa. Naam. Mo mwiso pvala mndru kula warumwe mahakama ndo mbe pvala wala wamba. Haka ula ya kuluba ika katsuelewa. Katsuelewa. Yapvo ngono kaya mahakama ngayo ya ubadiliwa. Emishindji yayo ngiyo ya ubadiliwa. Ah, ndamwa refondation totale, c'est ça ? Naam. Ah, d'accord. Ngandzo mhunuo Ramzi Ramani. Zila ndrongo zatsonga, emahakama yatsonda ile lazimu. Wandru wahentsi emishindji. Wandru nyumba ya nyumeni ya mahakama, namna mwendo wa mahakama mndru adjini. Namna ika wendjia harumwa ntsi, wendjia harumwa le jumba la mahakama, wetso rindi na randzi, ele jumba lila. Heli waona wandru wapvaya, wandru wakantsi, ze sharia ili zisomwao, heli wandru wastehiu ze habari. Ngodjo kaya harumwa dunia, mndru wa mahakama ikashangaziwa. Ikashangaziwa ni sera, kwa mwanadamu, kashangaziwa. Haka ula nge mbingani ya kanuni na sharia. Wizo she ye ure sharia, ye uraze kanuni. Sha ye kari nyezi. Ika ngapvo mndru ya mriao, udjuma izo Mungu. Yapvo ngono kaya hazi ngiyo nyindji, ya ukaya leo inu ye mahakama yabadiliwa, ye mishindji yahayo yabadiliwa, ye maesha yahayo yabadiliwa, heli yendao, yende namna ikao, upanga wahayo ndeze kanuni. Sha tsi mndru fulani. Ikao, yewe, haini mndru yenda apvo ufanyo mahakama, pvala ye ngu amini uka handjia shariani. Na sharia kari sera, sharia kari matso, sharia, sharia. Raha ridja waswili daraja dja madiyo. Ikao iyo ngandzao, ndezila rayamba. Ihudumlwa ha mali, ihudumlwa ha ilmu, ihudumlwa ha misomo, ifanywa namna ikao pvwadje mabeya nyumeni. Watsudjo dondja pihoni mwa ezi, nge wende harumwa mahakama. Sha wadjo enda ho mahakama, hauka ngwaona wo ujuzi. Tsi basi kodjatosha, ngwaona ye intikadi. Hauka ngodjo djuwa uka mjuzi wa mahakama, sha kutsina intikadi ya uamini mahakama wala. Ye ngodjo shinda ufanyi mahakama adji utsu amini wawe. Yapvo, ina ribarikishe Komori, wafanya hazi zenda mno. Za wandru mataalamu wa sharia na kanuni, zahonesa ukaya nge bidi uribadili ye mishindji, heli liyo rihentsi mahakama ikao, ngedjo djibu ye mahutadjio yahe ntsi. Marahaba, eka mdja twali namna ya contre-pouvoir, c'est-à-dire, leo, e pouvoir exécutif, ngero mhono, ama mihono iyo, yahe pouvoir judiciaire, ne pouvoir législatif. Hunu Farantsa, ngaridjo ona shina, wa pouvoir tsena kongo na nvu, le Sénat, na Marekani, no mahala pia. Yo contre-pouvoir, yo djo renga décision ko yo djo kaluru, kaono ka wanantsi ne ntsi ngado ya rore. Kamdja kama ono ka il fallait falloir namna ro hudumu, ani, contre-pouvoir yau, na mkini yau kamnika izo hamba pvanu, ukina ivu, ya indépendance, ya mali, na mishume, na elimu, na ndrongo, ngedjo toshiza ngono soka, e quatrième pouvoir ketsi muhimu, harumwa le katiba la hanyilo hau. Pvanu ngona rende ha ukweli. Naam, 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 naam. Ye mbinga ya uwana na ezi. Pvanu tsi eka ramba uwana na ezi, tsi uka ramba eka wala no lawe, wala wa rejize. Ndo uwana ne matata ya ezi. Naam, naam. Hau le kumbi lahe ezi. Ze mbinga ngizo mbili, eza kweli. Halafu, harumwa ze mbinga mbili izo ngapvo mfumo dzima. Mbinga handani, nde maraya wao. Hoshinda wadjo kaya karina ukubali, wandru warware sharia, karina ukubali mndru afanye izo yandzao. Yapvo, wo wivu, wo watwaniya wahe maraya, yo nde mbinga handani. Ye mbinga ya pvili nde mahakama wao, wao. Uka ulo harumwa ezi, Hau tsi harumwa ezi ngebidi uyare mahakama, she mahakama yatsi mre. Embi, bahi le fumu, nde mawasiliano, nde zimbawa za mawasiliano. Kalewo watrangazadji, ne zimbawa za mawasiliano, wafanya uze tabuhithi, wafanya wo utsasi, watundu lono rezidjiriwo, wasubuti. Wamba, eza kweli. Yaani, eka ramba, nde za kweli, tsi le za kweli zidjo fayi mndru fulani, nde heli zadjiri. Bahi, eka wamba za kweli, tsudjo manisa wandru. Mana eka ramba ngapvo kweli, ika ukaona udjo uzamba, hauka zidjo wanisa wandru zitswa. Sha nde za kweli, zo nisa uka ndrongoo ngazendao, hauka zitsuhenda. Ngapvo zikiriwo na zitsokiri. Ngapvo za lazimu na zatsu lazimu. Ze mbinga mbili izo, ne le fumu lahe mahakama, na lahe matrangazo, zitsanganyiha. Yapvo ezi ekana udjo ufanya izo yandzao. Yapvo ezi, kana tsushinda yaranganye, nde, bashe, na ikena mfuata. No akena mali hata kwana hundro pvapvira. Ka ze mbinga mbili izo, zihimi, le fumu ilo. Ah, wangu amini ka leo matrangazo, harumwa dunia ngiyo quatrième pouvoir hau. Ngoneso ka matrangazo kanga una uhuru ya urongowa, kayasisanyiwa ngwafanyao hazi. Haila professionnalisme. Pvwake déontologie ukaya, hazi ketsi yo wa imivuka wa imngu position wa sirikali. Au raya, mani raya, citoyen, ani citoyen ordinaire. Ngoneso ka, inu apvasa ini ngiyo quatrième pouvoir, yeka luwana upveza matso wau. Yeka ramba pouvoir, yeka ramba pouvoir, bo ntsi djo hatru apvo ridjo danganyiha. Ah, harumwa dunia, harumwa dunia kele ndao. Sha ramba inu mbinga. Inu mbinga, ah, ouais. Inu mbinga. Ye communication ne. Halafu, ilo na djimu ndraru. Naam. Alazimu ze djimu izo zistehilwa. Djimu ya handa? Djimu ya handa ndo udjuliza. Djimu ya pvili ndo udjumbuza. E djimu ya raru ndo udjibiza. Mashallah, mashallah. Ze djimu ndraru izo ngandzo zitsanganya harumwa emba wa matrangazo namna ikao, yaone uka wo ndo uwezo wahe. Haina ndrongoo yazifanya wo swa harumwa ze djimu ndraru izo. Apvo hatsao. Apvo nge mercenaire. Ah, d'accord. D'accord, marahaba mendji. Marahaba mendji bwana waziri, pvahori ndika ze djimu ndraru izo. Ngaridjo dera zitwali tsena rendjeza elimu, mazi ya zatru kwezi. Pvanu apvo, urendjeza elimu. Ah, wo mndru mwandzi hadji tsena, ze djimu ndraru izo muhimu kweli. Harumwa matrangazo. Ah, bwana waziri, ngaridjo kundjia harumwa suala muhimu nonono. Ka rilitarajamu pvanu, ngaridjo livumbua ndo pvanu. Ah, nde wori wono amwele katiba mwandzi ya ne shoshila. Mrongo wa, ngamdjo dara mwa décentralisation. Nifasiri wende décentralisation wa Komori. Na rabarikisha i Komori. Mwele shama la hanyu linu. Ani, falikini ya décentralisation inu kwezi bwana waziri. Inu, he fasiri ya hatru, ngaridjo amba hazi ya kimikowani. Ewa. Ani hazi ya mkowa. Yapvo mkowa ilo kalima likao la Shikomori. La Shiswahili. Ewa. Sha ngariona uka lugha hatru irenge makalima mendji ya Kiswahili. Wewe. Mkowa inu fasiri, eka rinoda harumwa Ishizungu, l'autonomie. Wamba local. Local. Ah, d'accord. Ye hazi ya mikowani, ngari aminiu sisi na ribarikishe Komori. Uka iyo nde idjo ushinda ipange hata ye hazi jimla ifaye ntsi. Ndo uruhusu ye raia, o mahala ya nshiu, yakene nafasi yahe ya udjitekeleza, yakene nafasi yahe ya udjibasauwa, yakene nafasi yahe ya hwamba eza kiri ne zitsokiri, hususwan, yakene nafasi yahe ya udjitolea. Na iyo ho ifanya ketsu bidi idjende, sha nge bidi yende kisharia. Apvo ndo pvanu wandru wakaudja, bose Ali Swalihi, hadja na ye lafudhi ya mudiriya. Aze mudiriya, wewe. Halafu apvaha inu ngarambao commune. Commune, wewe. Yaani, ngadzao ye maraya wa nshiu harumwa djera fulani. Wakene barnamaji yahawo. Ya ukaya iwaruhusu warenge fuvu. Oharumwa ze ndrongoo ya lazimu zifayi, ziwafayi. Hauka ngapvo mndru hazi mzungu yaka urongoa wamba ukaya, haina ndrongoo wafanyia mndru, pvatsina uke mndru ola nge harumwa izo, izo kinyume ne mndru ola. Yapvo eka udjihantsi, uka ngondo walekeze bavu fulani. Na wala wenye bavu, kwadjahundra ye namna ya urenga fuvu, yaonese mahutadjio yawo, yaonese ze shoba zawo, yaonese ze dalili zawo. Izo lapvo izo kinyume nawo. Yapvo nge yapvo si ngarionao ukaya, hopanga ye mishindji ya nyumeni yahe ntsi, narudi riangaliye, eli ya upanga ye hazi ya mikowani. Ye hazi ya mikowani ketsu bidi ike djimbo bahi. Sha inu, yo na mishindji ya ankiba, yo na mishindji ya mali, yo na budget, yo na madhumaini ya ukaya harumwa muda fulani ngarandzo ye bavu inu iwaswili harumwa ndrongoo fulani. Pvo na ye marengo ya nshiwa harumwa le bavu lila, ngandzao izo zontsi pia zitsanganyiwa, zirenge funvu harumwa o mbarikisho ledjera lila. D'accord. Apvo samahani apvo, sha mwezi ya mikwani yo toujours ngamdjo maintenir e mamera ne mapréfet au ngapvodjoka wandru wakala wasa tsena harumwa ze mikwani. E mapréfet wala tafauti na ezi ya mikwani. Ah, d'accord. Wala warumwa wahe daula. Ministère de l'Intérieur. Ouais, ouais. Na wanu wandru warumwa uye ezi ya mikwani, wanu watsungulwa ne maraya. Maraya. E commune, e commune. Ouais. Yapvo, yezi, yo udjo ukana mshirikiano wa maendeleo. Hau mshirikiano wa swarafa. Ne ezi ya mikwani. Sha ezi ya mikwani ila yo huria. Ila ngendao he matarajio, ne makusudio he ledjera lahe maraya ikao wawatsungua. Yapvo ngandzao pvwake le tengwe la mahakama lahe daraja ya mkoa, ngandzo pvwake le tengwe la mawakala, baisha watsudjora ma madéputé, sha ngwadjo undra madzina marwadji ya ukawa wawakili wandru. He daraja ila, pvwake ze idara mbali na mbali. Ikao ngazishuhulihanao ne ledima, wo ulozi, wo msomo, wo unono, hata ze ndrongoo ikao zahe maesha, ya wakati mpaka use Moroni. Nge uhundre le hutadjo la, ngolihundro harumwa le bara laho wazaliwa, kawe Mbadjini ya baki Mbadjini, e Mbambao ya baki Mbambao, e Mitsamihuli ya baki Mitsamihuli, e Mwamahama ya baki Mwamahama. Ya hundre mahutadji yahe, ho mahala ya nshiu. Eka ngodo Moroni, wala ngodo Matembezi, hau ndrongoo tsa zila ikao, kana ushindo ziparisa, harumwa e bavu wakaka, ngapvo ndrongoo ikao ngazilapvwanao ne daula. Muhimu. Hau nge, eka, zimkurubie mwanantsi. Eka karidja shinda, rapanga entsi hali iyo. Naam. Yapvo karina waswili harumwa udzima, ngodjo izo hau. Karina waswili harumwa udzima. Releze ndo kwezi. Udzima wa kweli, unu udzima wa zitrendwa, na udzima wa maesha. Na pvo ngandzao haina wandru walio pvo ntsi dju wadjuwe ukaya, ngasi harumwa wo udzima wa twaifa, ha ukaya zila sharia zahe le twaifa, ngasi nizo. Zila furswa zahe le twaifa, ngasi nizo. Zila shobaha zahe le twaifa, ngasi nizo. Yapvo, ngandzao namna ya uswarifu ze mali za daula zende harumwa le funvu la yentsi ya mikoani. Na pvo yentsi ya mikoani ngedjilelao, shishidjao. Na pvo ngebidi walipve la teti. Nawe, ngebidi walipve la teti. Sha ila teti ila ngebaki harumwa le djera. Yapvo ngebidi ze nyushuru zitsahwa zikolipvwa hula service des impôts. Ngapvo nyushuru ya lazimu zilipvwa he daraja ya mikoa. Haukaya ye mali ya hwelesa le djera. Ngapvo inu rambao mali makhsus, hau za ujumuiya wahe le djera, ngapvo ze mali za daula. Ze mali za daula, eka zo ndo zabarikisha le djera, yapvo le djera lilelwa bwembwe, nyanyi. Ngebidi uike ngalendo la saidiye ze mali za le djera. Yapvo eka zidja zapvo, yapvo le djera ngwadjo ufanya, wahundre ze nyushuru za walazimu, wahundre ze shobaha za walazimu, wahundre le tumu la walazimu, halafu ye daula ngwakamilishao. Harumwa ye budget ya twaifa, ye budget lazimu yende harumwa ze za mikoani. Eka karidjenda apvo, izo ndrabo. Rirenge ze ndrongoo zontsi pia rifanya ngizo Moroni, yapvo rikandza rire ntsi pvwake mna ikundi adwenda renge ila. Sha eka swarafa za hwelesa intsi ngandza uzende harumwa mabavu. Raha ridja waswili harumwa intsi djamaliyo, ezi ya mikoani. Yapvo ngarisongao. Yapvo ngarisongao ze nafasi zahe ntsi, zitseniye maranya, yapvo ranya kana urenga mihononi, ya mweleso entsi. Halafu, nge wandru wadja, ngapvo zila furswa za daula. Izo mbali, rukona ntsi wizara. Harumwa bavu. Rukona wantsi shirika fulani, harumwa le bavu. Ngapvo, zo mana zibakiwa ya daula. Sha ze mana, zo mana za daula zila. Zila dhwamana za bwanyiso, za uruhusu zila ezi za mikoani zirule ze furswa za udjibarikisha. Yapvo ridja waswili daraja djamaliyo, mwana Mafaridi, yapvo ridjisisigiri. Retsodore hamadji, redjaza isi mashafua. Na pvo kasina uparo dja. Harumwa ntsi ngwa. Donc, harumwa, ribake mwezi ya mikoani bangi yo très intéressant. Hein? Lo wananyasi wa Ndzuwani, hata wa Maore wazirongowa, Uka, karidja paro fikiri o mbanyisho wa heze capitale zinu. Ina rabirikishe Komori kwadja fikiri ukaya il va falloir wake une capitale économique Ndzuwani, une capitale touristique Mwali, une capitale industrielle, je sais pas quoi, Maore. Sha kutsorenga président andose pia Moroni kutsona kaunu bahili tsira tsi Moroni wana wananyasi wazambao. Kamdja fikira mwana rabirikishe Komori yo répartir ze capitale zinu. Hamanda hunu pia mwaza ntsi pia. Tsinamba ubahili bahili, ngapvo unyanyi, tsena. Ngapvo unyanyi, tsa ulawo, tsoka, bora ze ndrongoo zike pvanu. Na pvo iyo, ngendawo itra mabade ya twaifa. Ngandzao rione inu, umjimliso le twaifa. Ya ukaye mwana mkomori haini pvanu yadjo kaya djo kami mwana wa ile twaifa. Yapvo lelo inu riono ka mfano. Eka harumwa she isiwa sha Mwali. Rifanye akiba ya dima. Ridjo kaya akiba ya dima, ze mvume ngazilawao Mwali. Hapvo Mwali ikao ngwauna ardhwi za swafiha za hele dima. Mwali huke picha ya hele dima lahe ntsi. Yapvo itsongo ye mwana mkomori ulo Mwali, ngudjo ka ngamina funvu la ezi tsa linu. Na nde ezi ya hele tumo. Ridjo ka pvanu pvahanu mathalani Ndzuwani. Ngasina tumo fulani la dima, hau la ulozi. Le dima lila lipangwa namna ya ukaya ye mwana ulo Ndzuwani ngudjo kaya ngamina akiba yahe ntsi kaumide na izingara. Yapvo rimwaswilisha harumwa ila namna ya uswarifu ye ntsi heli ya lazimu. Yaani, o uhususiya wa haina isiwa, wa mali, wa akiba, urendwa uhususiya wahe ntsi pia. Yauka, wewe lelo inu, utsufanya kahubaki Komori, leka utsole usamia Ngazidja. Sha uhenda Ndzuwani, wenda Mwali, wafanye hazi, ya watume, ya wa, ngudjo ziona ndziro. E, mana uziona ndziro ilo na pvala ila ntsi ndzima. Kisha ngwandzo ike ulo Ndzuwani ndo na roho yadje Moroni, yadja tsahe djau, ya tsahe djau, ya tsahe djau. Yapvo nda rabo, nda ila ramba uka ngapvo mnyanyi. Halafu tsi bahi, kapvatsi namna ya urambua uka twaifa, shinu tsi ipvandre. Yapvo, eka, kana udja, ndo wanadamu. Twaifa ndo wanadamu. Kana udja rambe nde ya djo wazungu. Kabla ila capitale économique, ila capitale culturelle, ya mapicha. Ewa. Sha ngaridjo amba ukaya, hususwan nde le tumo lahe ntsi. Naam. Le tumo lahe ntsi, rangalie e namna ya uka ze ezi za mikowani, zindjie harumwa le tumo lahe ntsi, heze faida ziparihana harumwa le djera lila. Mi ntsiramba isiwa djera. Haukaya yapvo lelo inu ngapvo ikao. Mi tsila harumwa le bavu la Pimba. La Pimba, djera la Hemba djini. Le bavu la Pimba, ilo bavu ikao, likantsi ha dima. Yapvo ngasi karibu ne le bavu la Mwali. La she isiwa sha Mwali. Le isiwa sha Mwali. O, wala, ikao, le tumo lahao la bahari. Yapvo, o, walo Shindini, walo Ikoni, Mitsamihuli. Yapvo ngo, Mitsamihuli, yapvo ngo karibu na Bimbini. Ngo karibu na Wani. Na Wani, ngo karibu na Longoni. Wandru wafanye namna ya ukaya ya akiba. Ya ulozi na ike na mawasiliano. Yahe, yala madjera, ikao ngo harumwa le tumo lila. Sha hususwan, ngandzo usawa wa hele bwanyiso. D'accord, d'accord, d'accord. Ngandzo usawa wa hele bwanyiso la ukaya, lelo inu ntsike Ndzuwani, tsi hulu hali, she ulo Mde, hahulu rahisi baki karibu na Moroni. Ngandzo udzima wa akiba, udzima wa mali, udzima wa sharia, udzima wa utamaduni. Ikao utamaduni wani wandru ngwa bade o, embapvi yaho wandru wadja tsanganya. Sha ngandzo e mwana mkomori yadjuwe kaina pvanu yaliyo. E mahutadji yahe ngu ya pariso, tsi mpaka ya rohe yende mahala fulani. Wo ndo wakati la ila no bokaya, lidjo ka sababu, rangaze udzima wa hele twaifa. Udzima wa hele twaifa kona udja ha dua. Udzima wa hele twaifa kona udja ha madjimbo. Udzima wa hele twaifa ngodjo udja ha, he yapvo akaya. Haina mwana wahe ntsi. Upvanu yanshiwu, ngurambuo ka ngamwanshi Komori, na ngamhundro ze faida zahe Komori, ngamstehi ze sharia zahe Komori, ngamhundro ze neema zahe Komori, hususwan ngamhundro ze shwabaha. Za lazimu ye mwana mkomori yake nizo, no yashinde ya basa uhwe. Iyo ndo pvanu ridjo shinda ripange ula udzima wa ntsi. Marahaba, marahaba, marahaba. Ngaridjo yapvo tsena mana, le suala ledja djema nonono, haundja mwa suala la saya, le harumwa, omdjitosho hele dima, honesa Mwali, honesa Mbadjini. Yeri mwe le suala la hanyu mwana barikishe Komori soka. L'autosuffisance alimentaire. Ndo kinaya mtsahe namna ukaya wa Komori. Mtsahe ndziya uka Mkomori ya undre benu yale ya kinaya. Ezi tabu za shahula na ndza zilo Komori wa kinaya nono. E mtru alende mdjo kovira tamkinizo wa Komori ne shahula ne mendro tu hanyanyi wale. Tabu iliyo. No tsona juze ntsole kedjaka wa Komori kuma mirondo hata wakandza Komori. Siku hadja wakozi na ntsole idjani. Kusate hama wandru ko, ils vivent dans un désert. Ani, yele marabishe Komori amwa, opvahanu yapvo, shahula, mwe, exemple ya Mwali ne Mbadjini. Fikiri djamwe autosuffisance alimentaire inu. Rone semba vile picha kwezi bwana waziri. Omdjitosho wa shahula, handani ndo wonesa efasiri yahe lafudhi. Naam. Uka pvanu efasiri yahe lafudhi ya mdjitosho wa shahula, tsi lo tsokaya arilime eshidjo uritosha. Ndo ukamilisha e masharti ya shahula. Ikao ye ziungo ngazihutadjiao no mwanadamu yaenshi harumwa unono. Yapvo wandru twaliya. Uka huwaswilisha ndrongoo djamani izo ngapvo izo ridjo shinda rifanye, rizibarikishe, ngapvo izo ritsudjo shinda rizifanye na riziwagize. Sha ula uziwagiza, ketsubidi iduzuwe ya akiba yahe ntsi. Yapvo, ye akili ya twaifa, ndo uwaswili daraja ya ukaya handani ye shahula mshindzi, ngebidi urishitabu. Hauka hayina ntsi ikao, ye shahula mshindzi, kwadja shitabu wao. Ye ntsi iyo ngiyo harumwa utwana wa shahula. Samahani, shahula mshindzi shonda shipvi kozi karitsoelewa. Shahula mshindzi ndo toka Komori nono, shahula mshindzi sho hindri. Ngariona wapva shahula mshindzi sha Mkomori hindri. Tsitso ntsohole. Ah, d'accord. Ntsohole. Hauka hayina Mkomori ngebidi yale maele. Omasihu. Yo nde shahula mshindzi. Hayina shuhuli ufanyawe yawo maele. Na yapvo, karina ushindo lima maele, yadjo uritosha. Yapvo karina baka ritsirume maele. Ha nafasi za mali au ardhwi? E maele, ngapvo masharti mendji lazimu wandru walime ntsohole. Ngandzo ardhwi nyindji. D'accord. Ngandzo madji. Ngandzo utundi wa swana. Ngandzo utundi wa bwanyiso. Ikao kazidja parihaniha. Namna ikao rishinde rilime ntsohole, iritoshe. Apvo, karina amba ukaya ho shila ridjitoshe shahula, na riwagize ntsohole ya windji. Hauka apvo, ridjizingamanya. Hutsona juzi, lelo pvo walo ye nkodo ya Ukraine. Ze meli zitso uroha, sha karitsunde ntsohole ya Pakistan. Yapvo, iyo nde ila ye mzungu amba upiège, ya marambo. Yapvo si uhauwa. E shahula mshindzi, radjo shinda rikeni sho rishitabu. Ridjoka isho ridjo hutadjia, nda shila ritsodjo, mathalani. Yapvo ngapvo e shahula ngapvo taratibu nyindji, ngiyo na mafuvu mendji, ngapvo iziyo, ngapvo ireo, ngapvo irezo, ngapvo madji. Izo ntsi pia ndezilo zafanya shahula. Yapvo e mafuvu ore ya hantsi, ngaridjo amba ukaya eziyo, ngaridjo shinda rifanye hata ridjitoshe. Yapvo le swala ngilo djangu. Uliyo nde mitwalaa si rafanya. E mitwalaa si rafanya rono kaya ngabidi uribadile ntsohole itsike shahula mshindzi. Ritetama. Ne malu wakati wali swali. Hauka tama, ngalidjo ubadiliwa, litahaniwe like hama ntsohole. Ngalidjo utahaniwa like unga. Ngalidjo utahaniwa like nganu. Hayina ndrongoo wandzo ufanye, apvo tsi izo rifanyao he blé, ngaridjo ufanya he le tama. Iyo rifanyao he ntsohole, ngaridjo ufanya le tama. No upande wa kisayansi, le tama lona utajiri windji wa shahula, raha na ntsohole. Upande wa tumo, ngaridjo shinda ha ushashi rifanye zilimo zili za tama hayina mwaha. Naam, naam. Yapvo karite e zilimo izo, ritsaha zila la mashini. Za ushinda ili lisone anshe la tama. Lirenge ula uzoevu wa ntsohole, uzoevu wa nganu, wa unga, wa djau, wa djau. Yapvo rindjia uka, rirensi ukaya isha, ye ziyo mshindzi, ngasi nizo. Rende harumwa ezireo. Karina ushindo lima, karina ushindo lela mbe, zidjo uritosha. Hauka mbe ndizo zila razamba he ntsohole, he maele ndizo sawa ni ze mbe. Mbe ngandzo ardhwi zindji. Ngandzo shahula shindji, ulisa zinyama. Ngandzo madji mendji. Ngandzo utwabibu windji. Ngandzo ndrongoo zindji ikao karitsina nafasi yahayo. Sha nyama, tsi mpaka mbe. Ngamdjana mwa ze nkuhu, le ze mbuzi ne magondzi hao. Ngapvo ze nkuhu. Ngapvo e magondzi. Ngapvo ze mbuzi. Izo ridjo uzilela. Eka ngari, karina ba, eka ndo wazoweya ula nyama, ridjo wagiza mbapvi. Idje. Ah, d'accord. Sha karina uhantso mshindzi wa shereo, ike nde nyama mbe. Nde nyama mbe ila karina ushindo ituma. Oliho ze nyama ngizo zindji. Halafu, yapvo shereo mshindzi, rihisa, rishikamilisha. Wabaki izerezo. Yapvo ngapvo shingo, ngapvo zule mtuzi, ngapvo kuzibarwa, ngapvo ndrongoo zindji, ngapvo ikawa ridjo wala. Sha iyo tsi haja ridjo wagiza. Iyo tsi so, uka izo katsina funvu kuu la mali, harumwa ye, katsula mali, sha la, ila itsaho mali nyindji. Rizitumu, rizirekebesha, riziplanisha, namna ikao yapvo wo mshindzi. Ngasina wo, ribaki matamani. Yapvo matamani na rentsi ze wananyasi mabazazi, ngwadjo utsapvwa heli wandzao. Sha ilo na e faida nkuu ilo na, ilo ba hindri bu Farid. E faida nkuu ilo yapvo, ndo ukaya e kariti ya zabari zila ndziani, yapvo ngazitunga uhazi pvontsi dju. Yapvo ngandzo mhuna hazi. Yapvo ngandzo mali ya ukopesha, inkiwa wandru ikao ngwadjo ufanya ze ndrongoo zila. Yapvo ngandzo bwanyiso la matrangazo ya tumo. Yapvo yenda unamna ikao nga na ilimisho, na formation zindji, ilimisho tsena za na mtwalaa, na msomisano, na utundi, ngazenu namna ikao ngalito djatro. La ankiba namna ikao ngaridjo hutadjia mhuna hazi. Mashallah. Hauka ngedjo ushinda irenge mhuna hazi mwindji harumwa entsi, hauka walima, wadjoka washashi. Sho wadjoka ufanya ze swanaa za lima, wadjoka wendji. Wadjoka uhuza, wadjoka wendji. Wadjoka ubadili, wadjoka wendji. Yapvo rindjia harumwa mva wa mbarikisho, ya ukaya ula mwana mkomori ngudjo la mwa ukaya entsi hangu wami ngamwirengo ni trindziani. Yapvo nge, iyo nde mana nakandza rifasiri e lafudhi ya mdjitosho wa shahula, uka ngapvo ndrongoo ya lazimu zistehilwa. Nge rambe yapvo. Eka karidja zistehi. Sha udje urantsi kabana ya mdjitosho wa shahula, hanisa ndjo kandza ntsole niparise, yapvo uwewa, yo tsi djau. Hauka ntsole ila ngapvadjo djiri miguguma ubarini weke kaidja, hamadi zari hundra pvala. Ye ntsole iyo, ilo tumo la wandru wandrwadji. La ukaya pvo ngarilinda we ulo Pakistani, ya we ulo Indi, ya we ulo Laubini, ya djeni yo pvatsu renge rimtsuzize. Sha ye mali ila nge redjeyi upvondze. Yapvo lelo inu, ya ndarifanya wa ila. Apvo ntsi pvatsu ketsuka na mvula. Ye mali ila, ila pia ngendo pvondze. Ngendo pvondze, hauka. Hama nde zi département pia za heze ministère, ye mali pia hama ndo unono, hama ndo msomo, hama pia ngasi pvondze pia, hama nde hydrocarbures, hama télécommunication pia. Yo nde mana, yo nde mana, ratrendera baka ila mishindji iliyo. Mishindji ikao ngefaidishao upvondze. Entsi baha pvondze, hama Dar es Salaam, na Bushini, na ifaidishao walo ne ezi, sha ketsufaidisha entsi. Wana Komori, économie ketsi ndjema. Ngebidi yo mishindji yo ibadiliwa, na ho ibadili. Ngiyo nyangu, raha no kaniyo. D'accord. Hako o kaniyo, yapvo ngarendo he magungunu, rifari ye fulani, yapvo ngarendo mido mfari ulari, tse fulani, yapvo ngarendo ula lelo inu rike djuma ufunga wandru barambu warinyanganya, ba djau nge twandru harumwa baya. Namna ikao le baya ilo ngilo hali, rane kale na baka nari, nkane maslaha. Ya uka rifunge sha na boda. Rifanye plan mwendeleo. Ya uka pvanu na maha fulani, ngaridjo udjitosha shahula, hapvo radunga zila ndzia za kisayansi na za kitaalamu, zidjo uruhusu ridjirenge mihononi. Marahaba mwanaze, Mungu ono hama, samahani mtru mnangu bwa bware lele suala ladunga, hama mkopi hama bepula mwede ali swali, himese kali no nao. Ani karidjaka, karidja iwona yezi iyo. Sha ngono hama, ngamahala ma mrenge mbapvi, sha namna ya ubwanyiso, décentralisation, ze ndrongoo, le shahula. Hama, mwavance hakuna mna ukaya, ilo priorité de mendrwa hula, hama mngono hama, mkope mbapvi swali, hama ninu fikira zindru adjine za. Naribarikishe Komori, ye tafauti yayo, no ndrongoo adji, ridjipukana na ushenkeza, ridjipukana na upuzi, na upuzi ndrongoo. Ah, d'accord. Yaani, efasiri yapvo hindri, efasiri ya ukaya ze hazi razifanya. Riono ka ngapvo hazi zafanyiwa harumwa entsi. Yapvo karina udja rambe kasi nde ratunge madjamndro. Madjamndro yatungwa karengo rumie. Naam. Yatso tayari ngari ya roho tsao. Yapvo, ngapvo ndrongoo zindji zafanyiwa harumwa entsi. Ikao ze ndrongoo zizo, ngazidjo ufa yentsi. Yapvo naribarikishe wala wataalamu wazo wazirenge. Ngapvo ikao, ha usikitifu zindji zafanyiwa, ikao ritsorwa nvu za bure. Yapvo izo zirekebeshewa. Apvo nge eka leo inu, mathalani ngapvo plan mwendeleo yahe ntsi. Yahundriha harumwa ye plan mwendeleo yahe naribarikishe entsi. Ngiyo na ila ukaya, karidjaka upuzi ndrongoo. D'accord. Ritundu sisi wandru ikao, wa ukantsi rambe eka mwanadamu fulani, hamba ndrongoo fulani no sirikali mbendze, apvo karitsutsaha. Naam. Haina ndrongoo ikao ifaidisha entsi, rirenge. Hauka izo rafanya, rijimlisa ze shwaba za entsi. Marahaba. Sha karidjatunga ze shwaba za entsi. Nsondro radunga barnamaji ya kisayansi, yapvo ngapvo ezakiri nezatsukiri, sala rizitunda, ridungu ze plan mwendeleo za entsi. Emipango ya entsi pia ritundu, ritwalia, rirenge ezadjofai, ezitsodjorifai, rizihifadhwi nkanywanyiyo, shele zika harumwa ze tarehi, riono ha djodjo muha, rishingi, riono hulo mpado, hulo nkura, rione namnadje uheza mpado, riono oha wahwa, rione namnadje ya ukaza matiho, rione namna ikao, sisi wandru rambe ukaya entsi kayitsi, entsi ngiyo sha iswarifulwa nayi. Marahaba. Yapvo ngapvo nvu zindji razirenga, ngapvo shwaba zindji razirenga, ngapvo nyitaalamu zafanyiwa ni walimadji. Walimadji wafanya mitwalaa mindji, kauri kawe dare waona. Warinika zila, ila mitwalaa wafanya. Ngapvo ndrongoo zindji zafanywa no walozi. Renda rarenga. Ngapvo zafanyiwa ne wafanya za mihono, wa biashara, wontsi pia, wa uri ndjia ritundu. Riono ze ndrongoo ikao ngazidjofa yentsi ndizo rakaurenga, rifanye barnamaji ya hwendesa entsi, yaka entsi yahatru asishe, sha inu ntsi yahatru, nuwenyiyo. Marahaba. Hamadu Zuwahaba, raduna kabili masuala mayili ya mwiso, sha tsi mwiso nasi. Ohengeza, nyi wananyasi mrudunga harumwa chaîne libre de Comores. Ne Océan Info Média neze matangazo mendji, ama Facebook, fano wananyasi. Na msambaze matangazo, ili ndrongoo muhimu ili wariparisa, mze wahatru, fundi wahatru, muhu, fundi Dini Nasuri, ngamdjo kwe mnu mwandzishi wa ziyo, no, no, no. Weyi, mndru wa siasa ndro, mana hamwono ka, harumwa yezi ya henu zisiwa za Mikoani, harumu. Nafikiri mala kadi ne libaki, lekeli wau, voilà. Amwe, rebeshana ngilo, hadja leo, ngene le shama la siasa, she nde raisi wa hishima, tsi ndekeli? Ndekeli, wa hena. Na, tsikandza niambe ka, emana za djaizo, mi nenda ka mwandzishi wa handani. Ah, d'accord. Wa heshama. Uka mwandzishi, sha, riwafikiana pvadzima. Naam. Uka ngandzo rifanye tafauti baina ya mazama wandru wadji. Ewa. Ya ukaye ulo mwandzishi jimla ulo lale mwinyi shama. Ewa. Toma le shama sha fulani. Yapvo. Mimi, tsika mwandzishi wa handani. Wo, urumwa hangu wa waswili wahe maha miraru. Tsamba ukaya, eka tsiredjeyi ze dhwamana zinu. Yapvo ngaridjo udja rifanye djo mashiladi sha mashadini na swili. Yapvo nge bidi undrohe, wadje mradji. Ah, d'accord. Wakaudja, mwananyasi Salimu Yusufu. Salimu Yusufu, wadjabu kwa bari mwono ngodo Komori. Ngodo Komori, bala hatimizi urumwa wahe wa maha miraru. Ngudjo nika mradji. Wahe, nge bidi u, ritsahe mradji, yarenge badala uka shintsi shama sha mndru fulani. Marahaba mendji, marahaba mendji. Iyo nde mana ikao, haina, mimi, pvona hisa wo udhwamana wangu. Naam. Mwana Salimu Yusufu idjabu yatsagulwa. Hadja ntsaha, uka ngamwandzo unifanye urumwa fulani harumwa parti, yapvo tsindjia harumwa ze amri zahe. Ila urumwa yanika ngamufanywa, uka nikurumwa, uka baada tsatsi wa raisi wa hishima, iyo namna ya usuluhisha eshama, ika ngisho na taabu. N'expérience tsena, ouais, ouais. Tsinikiwa urumwa wa sa harumwa eshama, ndo usomesa wanashama. Marahaba. Yapvo iyo nde hazi mi nilo nayo. Marahaba. Yapvo maudu, ye mwananyasi mradji udjo tsagulwa. Ngudjo tsaha Salimu, yarenge dhwamana zindrwadji, harumwa ye parti, haukaya umuhimu, tsi lo uka rifanye taya la mndru fulani, sha rifanye mpango, ya ukaya sontsi pia riroshea, ye, ze fikira jimla, zaritsanganya, ndizo rizitowa ihu, sha karitsitowa mndru. Marahaba, pvanu nde djarisa wanu mpango sonrenge ile rabo fundi ngodjo kawa sari kabili, zele rara nikiwazo, sha ribaki masuala mayili. Alo muhimu nonono, ruona mwele katiba la hanyu, ze réforme, mnungo wa l'État et la religion. Awa, tsungila ndrondrondro, zo mwandziha, epvanu l'État et la religion, c'est quoi? Enu ngelo zo ngwendi, État et la religion. Nde ntsi, Ne dini. Taradjamu ndo, bwana mwandzishi, efasiri yapvo ndi kwezi, bwana waziri. Efasiri yapvo ndo ukaya, harumwa entsi yahatru wadjiri mdihanyo. Naam. Wahe dini ne daula. Namna ikao yapvo wandru kwatsu saidiya ye dini. Hauka ye dini, linu funvu la intikadi. Linu funvu la malezi. Ya lazimu lilele ye raya. Imnike ye intikadi ya udjuwa ye heli ya lazimu yadjibaliye hosoni mwa wanadamu no hosoni mwa Mungu. Idja yirendwa swilaha. Ya ukaya, yezi, warenge ila dini, warenge, wayirende kanga la uwarwaliya. Ya ukaya pvapvaha inu, wala mashekhu wa dini, ne maulama wontsi piya ngolomba ukana mwambe ndrongo fulani nezi. Pvo wafanya wadungu ila entsi shelema nende iwarumao. Yapvo izo randzo rifanye. Hosoni mwe mahakama. Hosoni mwe mawakala ngarandzo rifanye tsena. Hosoni mwe dini. Ewa, ye dini. Rikombowe ye dini. Ye dini ke huria. Isudo ni kiwa faliki ne wandru wendese daula hau. Yani yapvo. Ike inu shambao. Ngarisubuti urizambe. Indépendant, autonome. C'est ça. Yapvo ngarisubuti urizambe. Naam. Ukaya ye mufti wahe jamhuri. Naam. Tsi ngaritsahao yatsi hantsiwa ne raisi wa daula. Sha ngudjo hantsiwa na ndro hindri kwezi. Ngapvadjo uka baraza la maulama. Naam. Ikao ngalitundao ye miva mbali na mbali no utundi wahe dini. Kihuria. Apvo karamba kihuria udunga ze sharia ne ze kanuni zahe dini. Halafu, eka la baraza la mawakala, ayi la maulama. Eka Naam, endelea, endelea bwana. Eka la baraza la maulama watsanganyiha. Waishiliana wo urumwa wa lazimu waubaliye. Hauwalimisha ye dini harumwa entsi. Ani nde barnamaji yahao. Ngebidi wo watsaguwe mdzima harumwawo. Wambe ka wo inde utrende, wo inde imamu. Ba eka watsaguwa wola imamu, yapvo ye raisi wahe daula, ngudjo towa karari ya urasmisha, she tsi ndo umontsi. D'accord. Yapvo nge onesa uka ye mufti wahe jamhuri kana onda dorwali ya raisi wa mkoba. No nde twele ya fatiha ye raisi yapvire yarende zina yandzao. Pvahe ya te Juba yamba, ike msutu, hosoni mwahe la. Ngari hontsi utengwe la maulama. Mbali na mbali. Waki, mataalamu wa dini, sha tsi ndalo wandru wa bunna bata. Ewa, wandru wadjuwe mishindji yahe dini. Wadjuwe mishindji yahe dini. Naam. Le tengwe la mahakama la kidini lila, ngwatsanganyihao wafanye ye barnamaji ya uwastwisha yentsi. Naam. Ha ndzia za kidini. Halafu, baada pvala le baraza la maulama lila, ngwatsaguwao, oharumwa wo ya lazimu yake mwongozi wahe dini harumwa yentsi. Eka wasa watsaguwa ula mwongozi, yapvo ngwambeshao ye raisi wahe daula, yatowe kanuni, yahumwe hantsi kirasmi. Yapvo nge huria. Ani ngandza uripvandza uwe. Ye swarafa yahe daula, ne swarafa yahe dini, zitsibihanyiwa mana pvo, karutsu saidia ye dini. Yapvo ngarifanya unamna we kutsudjuwa. Eke dini zingamanya ne daula, hina mbi ye daula djo ufanya, yo tsori hwe dini. Na pvala kedja lazimu yiri hwazo. Zidjiriyo ile iduku, ni tswamba marongo, neza kedja lazimu yiri hwazo. Pvala ye mufti, ula ni mndru lazimu ya subuti ya mbi raisi wakati djao. Izo urendao. Ye ngono ka, katswamba ye marongo. Hantsi, ngudjo mwambia ya mwe hantsi wakati djao. Ntsudjo mtowa zini, ye ntsi mrwadji. Yapvo ye fursa yo nge tolwa, ukaya sisi. Ngarona uka ye raisi wahe daula. Nge bidi yo apvunguzwe ze dhwamana. Ewa. Ya tsindza hahoho harumwa yentsi. Ye raisi wahe daula nge bidi wake dhwamana zidjokana ye le baraza la mawakala. Wake dhwamana zidjokana ye mahakama. Pvapvo ngapvo ze dhwamana za lazimu zikene dini. Ah, d'accord. Sha katsutsu tsindza ya pvasuwe ya eche. Yapvo, ngarendo rapvunguze. Zile za tsonga ikao, mndru kutsula pvala pvwa she itswa latsa. Hata ndo amba inde mfaume. Na pvala ngasi harumwa jamhuri. Adjunu nge monarque. No, na pvala ngasi harumwa jamhuri. Monarque, kweli, kweli. Na sike harumwa jamhuri. E nafasi ya mali, ngarendo ra, wastwishe ye daula. Ye daula idjo kangilwa dhwamana zayo. Ye dini ngiyo na dhwamana zayo. Apvo hata mila, nge bidi uyikena zo dhwamana zayo. Itsiende idje ndo djibiyanya na haina ndrongo. Na siasa na ndrongo za dini. Ngono, ngazi ngawo ngona izo wadjuwao. Ah, Harumwa ye midji, ho sudisha ye midji. Ewa. Ho swarifu ye maesha ya mparano mkayo pvadzima. Eka wo uzifanya ndro. Sha mwadja wapvahitsiwa ndrongoo za daula na za siasa wa, lelo ngotsushia, hari ngapvo mndru ulo harumwa dhwamana wa parti. Hende hau ndjila yentsi, amba namlapve mndru fulani ba hareme parti yangu. Wa ukweli wandru wadjuwa watsanganya rimlapva. Yapvo hata idini, ye mila, ngebidi wao kena zo dhwamana zao. Kisha karitsubiyanya, kapvatsi ipenya, harumwa dhwamana, harumwa yentsi, karitsupa ipenya tsena. Ngarandzo uridjuwe ukaya, haina mndru ngusualiwa, he dhwamana zahe, e hazitekeleza, kadjazitekeleza, sha karina ubiyanya tsena. Marahaba. Bwana waziri, hano mole suala la mwiso tsi mliso nasi. Rukaribishe rijimlise tsena, mana mpango wendao ndro. Sha risarenge wakati mwindji, ne risarenge lera na dakika, basi pvanu sari waswila mwa dakika 10 ngaridao. Ni unga bwe shiba kunga shikalwao wa Komori, hulusu nda sirilo hunu manga, lila diaspora ya Farantsa ya wa Komori. Ridjihundru, ridjihuside mbadziwa, rilele risomese, pia ngarifanyao, sha ngarishwa tanusu ya wa Komori leo ngwaridia uka karitsina mana hatru. Leo idja daraja ta, wakuporo votwa sharia, sho karidjo rivoti, rikane makalimani wahatru, warirongoleye. Kama dwana nyasi, ridjo vota mwezi ambassade, riconsidère kasi, nous sommes le premier partenaire économique wa Komori. Sha ridjihundru hata leo mwiso riko djari isolé, wa raisi Azali twanu kutowa shareta. Eka ngaona uraya mbili, na wodjo ko wendji walo hunu ngwona uraya mbili, kuna udjo kamka, kuna udjo votewa, uka wakala, au udjo ke raisi wa daula. Inamna ye diaspora leo ya marjiliwa, ani, soma dharau ne zezi za pvira pia, kidja paro considérewa. Ramba ndo tekini luha kaivota mwale djumba la maka, sha kadja abroger sharia kadja sishinye. Shuja za barendi ya ritamanali. Sha havuriza hendza, hamani zo havuriza pia, pvanu entsi ya rudia. Udjolesa ndjini ye diaspora namna, tsone hahindru harumwa ye Komori na sederlela we Komori, udjolesa djitsodja. Nyinyi nari bekishe Komori mrifikiri ya djisi diaspora. Mfikiri mwanama Nurdin Mbaye, kaunde dhwamana wahe ze shwaba zahe diaspora. No swarafa yahe ntsi. Harumwa imitwalaa ifanya inu wananya, harumwa le shama la Naribarikishe Komori. Wafanya hazi ikao ngamrenge fursa iyo ni watose. Zijitihadi wazifanya. Wawaswili harumwa daraja ya ukaya ngapvo nukutwa lazimu lelo inu zilo umani, lazimu suluhu. Ewa. Nukutwa handani, ndo uka kuna udjuwa uke Komori, wambe ngwandzo ze mali za huwa manga. Ulinde uka kuna udjo ufanya ndrongo pvetsini kwa manga wende. Sha eka zidja za uromono shanuni wambe manga katsina ruhusa. Mfano. Isha kautukuza ye Komori. Harumwa mpira mndru tsi le diaspora. Ndo wana he diaspora. Bahi wana wawe no wamba ukaya na mdje mre mpira bahi. Sha eka idja urenga dhwamana pvontsi dju kamna uparo ziona. Ba mzalwa Ulaya. Yo dhulma. Wabo untsuba kuziwarangi, yo dhulma. Udhulma hau. Yo dhulma. Elelo inu, wala wana wadjuha warantsi ye Farantsa, ika wadjulipvwa mapesa mendji, wadja wari mpira hata umwezani, wariheza harumwa daraja nkuu za dunia. Usomeswa neze somane ze likoli za yabo, yabo rudabo. Kutsila ukomori udjo vumulwa ikatsila abo ndo ure upo mpira bahi. Sha eka idja swarafa ya entsi, huzalwa Ulaya, abo si wakuri djikari hudji. Ekutsona kabo dhulma. Udhulma uredjei uyila wa zamba abo wa ubangu tsi warangi. Yo ngandzo suluhu. Ngandzo wandru wanale shetwani, ke tsi nde ila lazimu wandru. Wandru wa siasa walo Komori wasuluhu ne diaspora bela hali. Wanale shetwani. Warikaza karo ngwaridhulumu, ne kelu wana hau. Warengwe, ngwatsahao wewe, ubaleze mali zaho, wende wabwe mashirika, urededjize. Sha ubahi hanyo, kazidja za siasa. Ba uzalwa Bulaya. Ba ngwana uranya wa Bulaya. Ayi. Labeka. Yabo ngono kaya. Zile ngo za esharia shatolwa. Sha uka mwana mkomori kana udjo uka raisi. Eka ngena uranya wa kidjeni. Wo dhulma. Ya lazimu ndugu djamalizo na uradi ngoni. Watumba mpaka lazimu wandru waruwe. Ndugu djamalizo. E mwana mkomori. Ulono rangi ya Komori. Eka ngo mkazo masharuti amba bo senge na neke mbaba he mkomori, ya mdzadze he mkomori. Yabo katwaridjo elewa. Sha hutso mbango bukuni bari azalwa pvondze. Ikikana uparukana dhola. Haunge na uraiya wa pvondze, na uraiya wa pvondze. Mana mdru djo naturalisé, watsi mpaka mdru djo zalwa Komori naturalisé. Iyo dhulma. Yapvo ngandzo suluhu. Suluhu ya daula, hau? Ngandzo suluhu, mana pvo ngasala umani. Yapvo rita umani wenda mno, baina ho wa manga, no walo pvontsi dju. Na wo, yo dhulma nkuu, hauka entsi le djo dhulumi, haka umani pvo, wanu kwadja hundra na suluhu. Ngapvo. Enyi na reberkishe kumwene mfikiri ya djo, wa Komori tsi wa manga kwezi. Apvo si, harumwa plan hanyu ya mwendeleo iyo. Harumwa plan mwendeleo ya hatru, handani, ngarandzao. Yeki, wahundrane shawiri la kisiasa, la handani. Shawiri la kisiasa, eheli walo Komori wadjuka uvote mawakala, ngele bidi walo pvondze pvao, wavote mawakala. Rikane découpage ya mahakama ya mawakala. Wakena majera, majera yako walo Ulaya, ngwauna madéputé waili, walo Marekani na imo, ngwauna député mdzima, walo Arabuni na imo, ngwauna député mdzima, walo na Afrika, ntsho ngwauna député mdzima. Namna ikao ye Mkomori ulo pvondze hadjuwa ukaya, ngena wakala wahe, nge mrongole ze tabu zahe. Yo ndrongoo ikao, ngiyo muhimu ifanyike. Ewa. Eza pvili, ngandzao ye mwana Mkomori, ulo pvondze, yadjuwe ukaya ika ngapvo nyi tsaguzi, pvontsi dju hahe ngudjo djuwa utsaguwa, na ngudjo djuwa utsagulwa. Yapvo, ngandzao uhuria, no unafasia, wa ukaya, wandru wafanye inu rambao mdjimliso wanadamu, halo haki manga, recensement. Recensement. Recensement, ouais, ouais. Ya ukaya, haina mwana raia Mkomori, yende yatsahe e carte consulaire yahe. O ambassade au consulat, yadjuwe ka ze nyi tsaguzi, ngena pvahe, ye swauti ya huitia. Eza raru, ngandzo suluhu ya ankiba. Ewa. Ngandzo suluhu ya ankiba ya ukaya ye mwana Mkomori ulo pvondze. Wandzo yatume pvontsi dju. Yabuliwa ze nafasi. Za ukaya emba ya mlela pvondze yatsi ilatse. Ya bala djadja swarfu pvontsi dju. Sha baliye pvontsi dju, sha yakazi sha itswa pvahanu. Sha utsambeka ya turuku, ila ya mlela tedjo nda pvahanu, yende harumwa falmange. Ani yapvo ngandzao. Ili utsanga mhono hazi, ili ubarikisha tsena watowe ila ububure ulo pvontsi dju. Na wendji wadjandza wasihe, shene mna ntsi yenda kwatsu subuti wasihe, walaze malando wazitashonga, nezo waparamwa ze banki hunu Farantsa. Yapvo ngandzao, oharumwa ye sharia sha tumo, nurambao Code des investissements. Pvwakaye janibu, sehemu, zidjo uruhusu ye mwana Mkomori ulo pvondze yabuliwa, yende yatajirise ntsi mana ntsi zindji za Afrika zabasabuhwa hasibabu ne diaspora. Ngapvo raisi yaka Senegal, yadongwa Abdoulaye Wade, wakati yaka raisi, hata apvaha inu paro Abdoulaye Wade. Bahi pvo yahundre ezi, le budjilo alifanya ndani haparwa manga bana mdjere fikiri pvadzima. Bahi le upara wala wa manga wende wafikiri pvadzima, zenda zenikiwa bala, ndizo yafanya barnamaji. Yaka udjuse Senegal, yapvaha inu ke. Hata leo, hata leo inu yambe ka ngiyo moni mwa ze ntsi zabasabuha. Ah, le ya emerging, mo tsudjo kana ezi, urenge ya adui wa kumfanyika de diaspora. We pvandjeni umbeshe, we pvwaitsangu umbeshe, we kanaziba umkaizize. Engo djo, engo yapvo entsi wire ndendro. Apvo nge yapvo ye suluhu iyo ngandzo iparihaniye. Naam. Hahwandisa, naam, ile ya ukubalia ye mwana Mkomori, uka ngudjo djuwa utsaguwa, yadjuwa utsagulwa. Naam. Ya uka ngena ze fursa za ukaya yadjuwa uwakiliwa harumwa le baraza, na hususwan ye mwana Mkomori, udjo timu ye maha, yatsuzilwa ne sharia. Yazalwa ni mbaba hau mdzadze Mkomori. Yadjuwe yahutadjiye, pvahe, yarumishiye entsi. He daraja ya dju. Heli ya lazimu. Marahaba mendji bwana waziri. Bwana raisi wahe, wa hishima wahe, naribikisha i Komori. Ngaridjo unika dakika ndraru. Kanga una message ya upveha. Na mfikiri kambe so ndo wakati wafanya, parce que wanaho pia wasi Komori, namwe congrès hena, congrès hena rabakishe Komori, udo udjuwe date ne salle ntsudjuwa. Sha ridjo unika shaba harumwe, wakati wende, upvehe le message iyo. Hau kanga wene nradji wende uono, dakika ndraru bazi. Marahaba mendji. Hata nne. Marahaba mendji. Duka yaye, ye mwezi 13 ya août idjao. Naam. Ye shama sha Naribarikishe Komori, ngashipangao omkutano handani wahao wa tarehi, ho mdjini Moroni, harumwa ye kilabu ya Irungudjani. Ye fursa iyo idja ha ndrongoo zindji. She ya handani, Ndo ke shama sha Naribarikishe Komori, shinu shipangwa Ulaya, Farantsa, omdjini Marseille. Zaho wana wa Komori, walo Farantsa, baadhwi yahawo watsanganyiwa pvaka naridjule ndrazi yentsi, na heli ridjula ndrazi, mtsirambe ndrongoo za voti, narikentsi rifikirie ni shindjimani na mbali ikao ngedjo utsonga intsi yahatru, ilawe mbatsikoni. Na si karina mndru harumwa mbwana za siasa. Raha ridjakana le buku lahe maendeleo yahe ntsi, ye barnamaji ya ushinda itukuze entsi, rione djau, sawa nlo djuwa. Ndo ridjo hamba ka ngarido harumwa mbwana, rende ratsahe wandru, tsi uka warikubali sisi, wakubali ye barnamaji. Awa watsange mtsango, amwe barnamaji. Awa watsange harumwa. Djo kuri kanga wanu si mwafikiri na idjo. Bahi baada zihazi zafanyiwa, wandru watsaha mataalamu mbali na mbali, watsowa harumwa ye parti. Ah, d'accord. Wadja watsanga kitaalamu. Ikao ufanya mabundjilio sinao, rewatsaha waronishio mahala ikao si karidjaka ubembea, hauka si kartsu, si tsi mamalikil muluki. Karitsina, kartsudjua ze ndrongoo zontsi, karidjadjitosha. Halafu ritsaha mataalamu ikao wontsi wahe parti, ba hata wazungu. Eka utaalamu ula karidjahundra pvantsi juzi utsaha mzungu. Hadja haronishia. Hata ripanga ye barnamaji. Yapvo, e fasiri yahe congrès, e fasiri ya handani, ndo ka inu shama lapangwa pvondze, ngalendo la stakabadhishiwa wandru walo pvontsi dju. Ye mwandzishi wa handani, haka hunu Farantsa. Ye ya mnuga apvo, haka hunu Farantsa, leo inu ngudjoka Komori. Ngudjoka walese shama. Naam. Ye madhwamana wa handani wahe shama, ngwawendao wake Komori. Nyinyi mke wa pvili. Sisi ri wake wasaidizi wahawo. Wasaidizi, naam, naam. Iyo nde fasiri handani. Yaani ndo uka ze dhwamana ngaziredje, ngazendao pvontsi dju. Ewa. Ziwaswili wonyiwo. Shizungu wambao transfert de compétence. Ah, voilà. Halafu ye fasiri ya pvili. Ngarendao rayelehe, ye barnamaji mshindzi ikao rifikiriya, harumwa mamfukare ya mbwana, riaminiu, uka eka ritra ndziani, ngedjo basa wa ye Komori. Ye fasiri ya raru, ngaritamani ure, riundre wandru wafano nasi fikira. Wandru ikao ze fikira zinu murazibalia, zinu tsi zahatru. Sha zinu zahe ntsi. Yapvo ngapvo wandru wendji walo nizo, ngapvo wandru wendji wazifikiriao, ngarendo rawatsahe ri hondrade. Rizifanye upvadzima. Iyo nde fasiri yahe congrès inu. Sha inu ketswenda yareme ezi, au izizingare ezi, au itamani ezi. Inu ngendao, baada wandru wawala ze fikira zimeye, zilimewa, ngariredjeza wo wenyi ardhwi, ndo wadjo huone namnadje ridjo ka ufanya hata rende mavunani. Ewa, marahaba, marahaba. Marahaba bwana, pvapvo sa wakati usa wende mwindji, ngari, arifanyao riwaswili, rabe mbapvi, parce que apvo wakati wende mwindji nonono. Yapvo ngarijimlisao, izo ramba pvanu, mana, marahaba mendji wanu mridungao, rika, harimwa wandru wahatru wahe, rudunga mwe Chaîne Libre de Comores, ne matangazo pia, Océan Info Média, Facebook FM, no wandru waridungao pia, leo mwono leo rikana, ye raisi wa hishima, wahe Naribarikishe Komori, woyi waziri mzamani wahe she isiwa, ani rambwao, ni zisiwa za Mdjidjengwe, haka harumwa de na mze watru Elbak, leo tsena, hadja tsena, wafanya katiba lo sialanesa e fikira yaho, namna ilise e Komori ma, ani ngone congrès, woyi tsena, woyi mndru mwandjishi, yandziya ziyo zindji, ha, aoneza pvanu. Eko zana be hindri, musa suala la handani, e pvanu bwana waziri, e indépendance ya maha 48, rili hasara inu fedha ndi, na pvanu, tsambe rili hasara hakuu, sha, eka wabuha hasara, yo ndo wandru wakawendesa e Komori, ndo waonese hado watsushinda wa basa uwa, sha ze faida zibuha bara la motwana, na sari muhuria, ho jilmi sadekeli, ya uneso pezwa matso wa. Djana musa mbapvi tsena, eka ze élections zinu za 2024, wanu, ye Front Commun opposition, wa demande préalable, yekaya, Raisi Azali kadja zikubali zila wa demande pia kwa agenda, ye hasara ngiyo ndaupvi, ye faida ngiyo ndaupvi, pvanu soka, izo pia wo hadazi, sheke mishindji yonde sa voti kedja kantsi, neze sharia, apvo mratsi jihada be ngondo ya jitadjali. Tsidekele bwana waziri, dekele wareleza pvanu, redja tsena, haonesa mbapvi, nono, pvanu rusa masuala mendji, nono, rionesa mbapvi, leke, hadisi yahe Union Africaine. Ipvanu sherishe Union Africaine shinu, ye Komori, rihundru, faida hindrini, nele kalima nalawana Raisi Azali ukaya, he conférence efanya ukaya, kadjakaya djoka, ze swarafa za mali, zaendesa o raisi unu, wahe yanosi hano sarifia, kadjakaya djwamba nono, Raisi Azali aka wa pvili, na Macky Sall vice-président, apvo ye hako udjua sha unu hadazi, hako udjua, Sha nde ki hangandza hadaye wa Komori. Ngarijimlisao, tsi nde kelo bwana waziri. Ikeli yo hamba, ridjamba apvi, harumwa ila maendeleo yo wahe, le mpango wahe, le kishe Komori, wahe ino décentralisation, haonesa ye mikowa no mkontsi, namna udjo kufanyiwa, yapvo, hole haradi haraka, haonesa piya ze fikira. Hadja tsena, harumwa namna ubasa wana, udji toshe na shahula, haonesa ze mfano, ridjo fanya, ukarisodwa na ntsole, djo kirilele tama, ano, makomori hana roko la tama na dziwa na tsibe, shetso kantso hole ritso na ntsole, haonesa mifano mindji, ukarisodwa na nyama ya mbe, djo kirileze nkuhu, urileze mfi. Donc, sha pvo ngaritsanganyao ka wakati wande mwindji, ano, hadjanesa, e namna, suala la sa tsena, e pvanu, ukaya, ye daula ne dini ke pvadzima nono nge lazimu ye daula, wantswa mkontsi, ko ngwadjo kaya autonomie, ngwadjo kana large, hantsi wana wandru wasoma dini, nde kila releza pvanu. Ye mndru wa inga voti yo yakaye mufti. Sha katsuka yanomewa ne raisi wa daula, babu ngudjo ka mtwana wa, nizadjo hamba, kana udjo potso. Tsi nde kelo kwezi bwana wazamba pvanu, kwezi. Kayo ridjamba za he diaspora, ronesa mbapvi, ronesa ukaya, e diaspora, izo piya, sha ngwaridjo wafikiriwa, e namna ukaya, uka mndru yadjoka, ili mala djoka ya voti, ya considérewa kene wakala, ili maudu ridjitoshe ukaya, karitsu hantso ukaya, ena raisi ya hadja, utso rizole, hama sisi wanadamu, na pvo si, nde ritsanga pvo, ye namna ya hundra i Komori, harumwa zidjanibu piya. Apvo marahaba mendji bwana waziri, marahaba mendji, ngaridjo ulalika tsena, karu parisa, mpango wa sa tsena, na hena mwana mkomori tsena, ngaridjo mpara tsena, raki wa siasa, raki dini, raki mila, ra walo yezi, ra walo opposition, ngone nafasi udja mwe chaîne libre des Comores, zanteni zahatru zinu, wadji wadjitekeleza, inshallah. Marahaba mendji mwa koridunga, ngaridjo fanya mipango yinu tsena, marahaba mendji, na hunu mwananya Faridi, hunu Marseille, na simana lifanya hazi, inshallah. Marahaba mendji, marahaba.